Стӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ зынаргъ хъӕдӕрмӕгӕй ныр дыууын азӕй фылдӕр аразы куыстуат «Рокос». Йӕ куысты фӕткимӕ базонгӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Бынаты ӕрныхас кодтой хъӕдӕрмӕджы куысты къабазы абон цы аиуварсгӕнинаг фарстатӕ ис, уыдоныл. Ӕрдзырдтой йӕ дарддӕры райрӕзтыл дӕр. Къабазӕн цы хуызы ӕххуыс кӕндзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Куыстуат «Рокос»-ы ныр 17 азы дӕргъы аразынц стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Ӕппӕтдӕр ӕвзаргӕ хъӕдӕрмӕгӕй. Регионы разамонӕг базонгӕ кондад ӕмӕ йӕ хъомысимӕ. Ам ӕрныхас кодтой нӕ республикӕйы хъӕдӕрмӕджы куыстгӕнӕн къабазыл дӕр. Сергей Меняйло фыццаджыдӕр фӕбӕрӕг кодта, алы куыстуаты дӕр кӕй хъӕуы райрӕзты программӕйыл бакусын. Любой бизнес, он должен иметь перспективу своего развития. Для нас сегодня в Осетии важно любое предприятие, которое работает. Подчеркиваю, любое предприятие, которое работает. Но оно важно, важнее становится и будет наращивать свою важность, если есть перспективы его развития. Ахӕм программӕ ис куыстуат «Рокосӕн». Йӕ фӕлгӕты фӕнд кӕнынц сӕ кондад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, сӕ куыст афӕдзы афонтӕй аразгӕ куыд нӕ уа ӕмӕ иу ран ма лӕууа. Архайынц хъӕдӕрмӕг цӕттӕгӕнӕн мигӕнӕнтӕ сног кӕныныл дӕр. Все оборудование, которое есть, оно морально и физически уже давно устарело. Это оборудование 80-х годов производства и так далее. Соответственно, со всеми вытекающими и простоями, и вложениями в капитальные текущие ремонты. Но вот, как вы также отметили, совместно с Фондом развития экспорта мы сегодня уже просчитываем, прорабатываем проект техперевооружений. Къабазы сӕйрагдӕр райхалинаг фарста у фӕлтӕрдджын кусджытӕ дзы кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Фембӕлды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы ахӕм специалисттӕ дыууын азы нӕ цӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ ныры ахуырад та нырыккон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Уымӕ гӕсгӕ ам сфӕнд кодтой специалистты бынаты цӕттӕ кӕнын. Бизнес должен выйти с инициативой. Ацы фӕндон амалхъомтӕ хъуамӕ адӕмы размӕ сӕхӕдӕг рахӕссой, ӕрхъуыды кӕной мадзӕлттӕ фарста алыг кӕнынӕн. Дарддӕр та нӕм хицауад мӕнмӕ гӕсгӕ фӕкӕсдзӕн. Хӕстӕг рӕстӕг ме мкусджытимӕ ӕрдзурдзыстӕм уыцы хъуыддагыл ӕмӕ йын амал ссардзыстӕм. Ӕрдзырдтой ӕххуысы мадзӕлттыл дӕр. Сергей Меняйло ма иу хатт фӕсидт, цӕмӕй разӕнгарддӕрӕй иумӕйаг куыст кӕной Уӕрӕсейы промышленности райрӕзты фондимӕ. Фонд развития промышленности сегодня способен, это инструмент очень хороший для того, чтобы вот такие, в том числе и такие производства, да, могли позволить себе купить высокоточные, дорогие или дорогой станочный парк. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ архайджытӕ баныхас кодтой Уӕрӕсейы промышленности райрӕзты фондимӕ ӕмӕ экспортон центримӕ фембӕлд саразын. Уыимӕ ма рӕхджы сараздзысты кондадон-ахуырадон базӕты фӕндаггон картӕ, бацӕттӕ йӕ кӕндзысты къабазы минӕвӕртты хӕстӕгдӕр фембӕлдмӕ. Дзӕцъойты Фатимӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.